minu vanaema rääkis mulle kogu aeg igasuguseid jutte. Ja kas sa tead, minu vanaema rääkis seda, et ta õmbles kunagi Eesti lippu padja sisse? Tõesti, minu vanaema tegi ühe lapiteki, kuhu on üks pisike lipuke ära peidetud. Vaadatud see, et ta... Need ei ole mitte lihtsalt niisama värid. Sinine on näiteks lootuse värv. Ja must märgib meie ajalugu ja elusaatust. Aga samas vanarahvas rääkis ka, et must on armastuse värv. Ja mille valge tähendab? Valge tähendab vaimu valgust. Et me õpiksime, et me oskaksime olla tänulikud ja oskaksime hoida seda, mis meil on.